Hi, my name is Chang. This video is designed for beginner Blue Hmong speakers. We will go over how to pronounce numbers 60 to 100. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 73, 78, 79, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 73, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 75, 76, 73, 78, 79, 90, 91, 92, 93, 94, 75, 76, 73, 78, 79, 100. Thank you. Bye bye.